السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسر ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تحصر وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم الأكبر. وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهب عنهم الرجس وطهر وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هذا يوم موعد خروج الأمة من شهر كريم إلى يوم عيد سعيد. هذا يوم تجلى البواطن بتقوى الله وتخلى الظواهر من عمل ما لا يفيد. هذا يوم تجلى الحنان المنان بمزيد الإحسان على من كان ذا فعل حميد. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, ini adalah hari raya, hari syukur, sebagaimana difirmankan oleh Allah, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Tadi malam, sepenuh malam kita takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, di mana maksud daripada takbir ini adalah menampakkan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas karunia besar yang telah Allah berikan kepada kita, karunia hidayah. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Karunia hidayah kepada agama Allah, agama Islam, satu-satunya agama yang hak. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Satu-satunya agama yang hak adalah Islam. Barang siapa mencari agama selain Islam, maka tidak akan diterima, dan dia di akhirat termasuk golongan orang-orang yang rugi. Hal ini muliakan Allah SWT. Dengan Islam maka selesailah seluruh masalah kita di dunia dan akhirat. Begitu Islam masuk dalam hati seseorang, begitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah masuk dalam hati seseorang, maka seluruh masalah dunia akhirat telah selesai. Tidak ada masalah lagi. Kalau dia kaya tidak masalah, dengan kekayaannya dia akan tambah pahalanya. Kalau dia miskin pun tidak masalah, dengan dia miskin akan berkurang hisabnya. Dengan dia sehat maka akan bertambah amalnya, kesehatan bukan masalah lagi. Dengan sakit pun bukan masalah, karena dengan sakit dosa-dosanya akan disucikan. Kalau dia hidup panjang bukan masalah, tambah hidup panjang, tambah pahalanya tambah banyak. Kalau dia mati pun bukan masalah. Justru hari kematiannya itulah hari yang paling menggembirakan kepadanya, ketika dia berjumpa dengan Allah. Dia ridha kepada Allah dan Allah ridha kepadanya. Jadi bila Islam dan iman telah masuk dalam hati, berarti sudah selesai seluruh masalah. Tidak ada masalah lagi dalam kehidupan ini selagi iman dan Islam masih ada di dalam hati. Maka kita syukuri nikmat yang besar, yang terbesar ini. Nikmat yang di dalamnya ada segala nikmat ini.
dengan Idul Fitri ini. Bertakbir, bertahmid, bertahlil, memuji-muji Allah, bersyukur kepada Allah atas karunia yang besar ini. Hadirin muliakan Allah SWT. Dan dalam hari yang mulia ini kita juga bersyukur kepada Allah atas karunia yang besar lagi yang Allah berikan kepada kita, yaitu kita dijadikan oleh Allah sebagai pengikut yang mulia baginda Muhammad alaihissalatu wassalam. Baginda Nabi adalah semulia-mulianya Nabi, maka umatnya menjadi semulia-mulianya umat. Amalan yang sedikit saja untuk umat ini, karena berkahnya Rasulullah SAW, maka nilainya sudah sangat-sangat besar di sisi Allah SWT, melebihi amalan umat-umat yang terdahulu. Semalam Lailatul Qadar bagi umat ini lebih baik dari 80 tahun yang telah dibuat oleh umat-umat dahulu maupun umat yang sekarang. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini semua adalah barokah dari karunia Allah kepada kita. Kita dijadikan oleh Allah sebagai umat Rasulullah SAW. Maka semestinya kita mencintai baginda Nabi melebihi cinta kita kepada ayah kita, ibu kita, dan seluruh manusia. Melebihi cinta kita kepada air yang sejuk ketika sangat-sangat panas. Melebihi cinta kita kepada apapun makhluk-makhluk Allah. Kecintaan ini harus ditampakkan dengan banyak membaca selawat kepada beliau, menghidupkan sunnah-sunnah beliau, dan meneruskan perjuangan beliau. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, ini adalah Idul Fitri, hari di mana doa-doa akan dimakbulkan oleh Allah SWT sebagai balasan orang-orang iman berpuasa sebulan penuh Ramadan. Maka hari ini doa-doa akan dimakbulkan oleh Allah SWT. Maka perbanyaklah doa pada hari ini untuk diri kita, untuk keluarga kita, dan untuk umat di seluruh alam. Doa yang terpenting adalah doa kepada Allah agar ditetapkan iman dan Islam kita sampai akhir hayat kita, dan agar iman dan Islam umat ini ditetapkan oleh Allah sampai akhir hayat. Hadirin dimuliakan Allah SWT. Idul Fitri ini juga mengingatkan kita kepada hari raya yang lebih besar lagi yang akan Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Apakah hari raya yang lebih besar itu? Semuliakan Allah Ta'ala. Tidak ada hari raya yang lebih besar melebihi kita kalau kita mati dalam keadaan iman dan Islam. Yang muliakan Allah SWT, itulah hari raya yang terbesar yang ada di dunia ini. Sebagaimana kita sudah puasa, menahan lapar, menahan haus, menahan ngantuk sebulan penuh, maka ini hari raya Idul Fitri, plong, kita bergembira telah sukses. Dengan harapan Allah telah ampuni dosa-dosa kita, dengan harapan Allah telah tetapkan kita sebagai orang-orang yang akan diselamatkan dari api neraka. Nah, muliakan Allah Subhanahu wa taala, begitu juga ketika kematian kita. Kita berharap kematian kita nanti akan menjadi hari raya yang besar. Dikatakan para ulama, barang siapa yang menjadikan hidupnya seperti puasa Ramadan, menahan nafsunya waktu siang dan malam, siang menahan haus dan lapar, malam menahan ngantuk untuk tahajud dan tarawih. Begitu juga di luar Ramadan pun kita begitu juga. Siang menahan nafsu-nafsu kita, perkara-perkara yang tidak diridhai oleh Allah kita tinggalkan. Malam begitu juga. Barang siapa menjadikan hidupnya seperti Ramadan, maka Allah akan jadikan matinya seperti hari raya. Waktu itulah kita akan bertakbir. Waktu itulah kita akan bisa bernyanyi-nyanyi seperti Sayyidina Bilal, ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah.
Ketika Sayyidina Bilal akan meninggal dunia, maka beliau bergembira sambil beliau mengatakan, besok saya akan berjumpa kekasih-kekasihku, baginda Muhammad dan sahabat-sahabatnya. Nah, mulai karena Allah Ta'ala, ketika kita lahir, kita menangis, keluarga kita pada tertawa, begitu kata para ulama. Bayi lahir menangis, keluarganya pada tertawa. Kita sekarang ganti usaha. Bagaimana ketika kematian kita, keluarga kita pada menangis, ganti kita yang tertawa. Ketika para malaikat menjemput kita dengan kabar gembira dari Allah, bahwa Allah telah ridho kepada kita, waktu itulah kita akan tersenyum, kekal abadi senyumnya selama-lamanya. Itulah hari raya yang terus-menerus, hari raya yang berjuta-juta tahun, bermiliar-miliar tahun, yang tidak ada habisnya ketika Allah telah ridho kepada kita. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, inilah cita-cita yang besar, inilah keberuntungan yang besar, inilah kebahagiaan yang terbesar yang diperoleh oleh seorang manusia. Adapun kebahagiaan yang lain adalah kecil saja dibanding perkara ini. Maka semuanya Allah SWT, kita bersyukur kepada Allah dengan Allah menolong kita. Telah berpuasa penuh bulan Ramadan dengan segala amalan-amalan Ramadan. Maka pada hari ini kita mohon kepada Allah dengan sebenar-benarnya permohonan, agar setelah Ramadan ini pula kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa dalam ridha Allah siang dan malam, sehingga kita mati dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah Ta'ala, jangan kita terkesan dan kepencut dan tergiur dengan keadaan-keadaan yang ada di dunia ini, baik keadaan gembira maupun keadaan susah. Jangan mempengaruhi kita, karena bagaimanapun keadaan kita, apa gembira, apa kita susah, apa kita kaya, apa kita miskin, tetap juga dunia ini akan kita tinggalkan. Karena memang manusia diciptakan oleh Allah bukan untuk dunia ini, tetapi manusia diciptakan oleh Allah untuk kehidupan akhirat yang kekal abadi. Kesusahan dunia jangan dibesar-besarkan, ini kesusahan kecil saja. Kegembiraan dunia jangan dibesar-besarkan, ini kegembiraan kecil saja. Kegembiraan yang sebenarnya dan kesusahan yang sebenarnya adalah nanti di akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan menyia-nyiakan orang yang berdoa. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan menyia-nyiakan orang-orang yang berharap kepada Allah. Maka hari ini hari harapan kepada Allah, hari syukur kepada Allah, agar kita dan seluruh umat Islam ditolong untuk berjalan pada jalan yang diridhai oleh Allah. Ja'alana Allah wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-mu'minin al-mukhlisin al-muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Innal hamdalillah nasta'inuhu. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila
الله أكبر، الله عز وجل وأكبر مما أخاف وأحذر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم العرض الأكبر. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم افتح لهم فتحا قريبا مبينا. اللهم أعزهم بالإسلام وأعز الإسلام بهم. اللهم قاتل اليهود والنصارى وأعوانهم من الكفرة والزنادقة والملحدين الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويريدون إذلال الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بهم، اللهم خذهم أحد عزيز مقتدر. اللهم دمر ديارهم، اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم أقبل بقلوبنا وقلوب هذه الأمة على طاعتك، وحط من ورائنا ورائهم برحمتك، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.